mpingo wa chikatolika kuchokera ku likulu lake ku Vatican City alengeza kuti asankha a Robert Francis Prevost ngati papa watsopano wa mpingowu kulowa m'malo mwa Pope Francis I amene anasiya pa 21 April 2025. A Robert Francis Prevost akhala papa oyamba ochokera ku North America komanso ku Peru. Iwowa anabadwira ku Chicago ku Illinois mu dziko la USA mu chaka cha 1955 ndipo anadzipereka kukhala wansembe mu chaka cha 1982. Mbiri yawo ikuonetsa kuti akuluwa agwira ntchito kwambiri mu dziko la Peru kumene anali wansembe komanso mphunzitsi wa seminari kuyambira chaka cha 1985 mpaka na 1988 pamene anabwerera kwawo ku United States of America. Koma chonchi mu chaka cha 2015 a Robert Francis Prevost anabwerera ku Peru kumene anasankhidwa kukhala bishop wa Chiclayo mu dzikolo. Iwo mu 2023 Papa Francis anapatsa udindo waukulu monga prefect wa dicastery for bishop mene udindo ofunikira kwambiri mu mpingo wa chikatolika, ndipo mu chaka cha 2025 anasankhidwa kukhala cardinal mu February chaka chino cha 2025, ndipo pamene pamafika ndithu kuti May 2025 pamene iwowa amasankhidwa kukhala papa wa tsopano. Pamene asankhidwa papa chonchi akuti a Robert Francis Prevost asankha dzina lokuti Papa Leo the 14th, ndipo iwo zikumveka kuti amayankhula zilankhulo zosiyanasiyana monga Chingerezi, Chispanya, Chiitaliana, Chifalansa komanso Chipwitikizi. Iwo akhala kudziwika ndi mfundo zawo zimene akhala kunena kuti samagwirizana ndi kuti pazikhala maukwati amuna okhaokha kapena kuti akazi okhaokha. Chifukwa zimenezi akuti zimakhala zosokoneza komanso sizimagwirizana ndi chikhulupiriro komanso ziphunzitso za mpingo wa chikatolika. Ndi nkhani ndimene kuchokera ku Vatican kuti ayi patikali pano mpingo watsopano ogwirizana kuti a Pope wa Leo the 14th amene akhala kutsogolera mpingo umenewo. Ndi maganizo anu ndotana Malawi mutuza ene komesa chapelo pompano pa Nyaza Voice Box.